Мы с вами Бориса Годунова изучили. Борис Годунов у нас с вами умирает. На место него приходит его сын. Будут рады, также довольны вот тем событиям, которые вот у нас произошли на тот период времени. Елена Чернова егит дышетӥсь. Мурт гуртэ вуиз вылӥ дышетсконние йылпумъям бере. Ньыль арзэ пиналъёсты историлы дышетӥз. Табере кошкыны малпаське. Мугез уждун бордын но, улон инты бордын но ӧвӧл. Кӧня мон быгатӥ, мон татын улӥ. Большая часть соослэн со неблагополучной семьяосын. Атайёссы, анайёссы, яке, ну, кин ке но кузпалъёссы юыло, жугисько, нылпиос сыӵе семьяысь, больно-то дышетскемзы но уг поты, соос школаосы лыкто, тодон-валан соос уг басьто ни, соос татчы просто времяпрепровождение. Вылӥ Пельгаын кемалась ӧвӧл ни возёссы. Озьы бере, ӧвӧл ужан интыос но. Кин быгатӥз, мукет интые улыны выжиз. Нош кылемез пӧлысь бадӟым люкетэз, верамзыя, уже интыянъя центрысь пособиослы уло. Если вот посмотреть в разрезе тех, кого мы сегодня учим, то это дети бывших двоечников, троечников и выпускников спецшкол. В основной массе. Таӵе школаын рос-прос ужаны кулэ психолог, нош со ӧвӧл. Вань социальной ужасьсы. Но со вакчи дыр куспын куинь пол воштӥськиз ни, уг чидало. Мон валай, что сыӵе трудный подростокъёсын ужан татын туж сыӵе прям нервъёсын кулэ адями. Сюлэмын пыр-поч ужаса татын улон кулэ, а так силаос но, нервъёс но быдтэмын ини, на истощение уже ужаськод татын. Елена Чернова та школаысь кошкиз ке, вуоно сӥзьыл уз тырме куинь дышетӥсьёс. Куронэн вазиськизы ни физика, математика но ОБЖ тодметъёсъя педагогъёс. Но соос озьы но юрттыса выллем ужазы. Арлыдзыя кӧня ке арзэ пенсиын ни. Югдур секыт Вавож ёросысь куинь школаосын. Сое тупатон вылысь пӧртэм амалъёс уже кутӥсько. Привлекаем мы и специалистов непедагогического профиля, тех же зоотехников, агрономов, которые работают у нас в сельском хозяйстве. Они у нас могут вести какие-то специальные курсы, могут вести предметы в сельских школах, ну, ввиду того, что ситуация безвыходная. Поэтому текущие вакансии мы, конечно же, закрываем. Туннэ школаысь дышетӥсьёслэн шоро-куспо арлыдзы 43 арес. Егитъёс лыктыны уг дырто. Лыкто ке, ёрос центръёсы яке кужмо возёсъёсы. Азьланез сярысь малпасько. Малпаське Елена Чернова но. Татчы кыли ке, али кышкасько вордӥськоно нылпиосы сярысь, шуэ со. Сое валаны луэ, соин ӵош юан но кыле: кин дышетоз пиналъёсты? Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.